Les animaux du monde et leurs cris en français. Chien. Le chien. Le chien aboie. Le chien aboie. Chat. Le chat. Le chat miaule. Le chat miaule. Vache. La vache. La vache meugle. La vache meugle. Mouton. Le mouton. Le mouton bêle. Cheval. Le cheval. Le cheval hennit. Le cheval hennit. Le couchon. Le couchon. Le couchon grogne. Le couchon grogne. Éléphant. L'éléphant. L'éléphant barille. L'éléphant barille. Le loup. Le loup. Le loup hurle. Le loup hurle. Lion. Le lion. Le lion rugit. Le lion rugit. Serpent. Le serpent. Le serpent siffle. Le serpent siffle. Grenouille. La grenouille. La grenouille coasse. La grenouille coasse. Canard. Le canard. Le canard cancane. Le canard cancane. Chèvre. La chèvre. La chèvre belle. La chèvre belle. Singe. Le singe. Le singe crie. Le singe crie. Poule. La poule. La poule caquette. La poule caquette. Abeille. L'abeille. L'abeille bourdonne. L'abeille bourdonne. Moineau. Le moineau. Le moineau pépit. Le moineau pépit. Coq. Le coq.
Le coq chante. Le coq chante. Hibou. Le hibou. Le hibou ulule. Le hibou ulule. Dauphin. Le dauphin. Le dauphin siffle. Le dauphin siffle.